Та газетэз лэсьтӥсьёслэн валамзыя, удмуртъёс бере медаз кыле, азьлань мед мынозы. Ну, со умой малпан, мон соглаш, бере кылёно ӧвӧл, но кыӵе сюрес азьлане нуэ, а кыӵе сюрес берлань каре. Мынам валамея, татысь концепцизэ воштоно, со палэнэ кожытэ. Вот вань сыӵе умой веран кыл ӟуч кылын: «Дорога в ад вымощена благими намерениями». Мон валасько, тартэз лэсьтӥсьёс азьлане нуыны туртто, весь шаплыгес мед луозы удмуртъёс. Но вань на туала улонын мыдланез тросъёс. Вот, ӟуч сямен вераса, кунгож сьӧрысь, шунды пуксён палась асьме доры лыктэ воштӥськон.